Hvernig tilfinningin fyrir leiknum við Ajax? Hún bara mjög góð. Við erum bara ótrúlega spennt að spila hennar leik. Þetta verður hörkuleikur, þetta verður mjög jafn og ég ætla að spá því að hann ráðast á föstu leikatriði og það verður okkar megin. Ég búinn að spyrja því fyrir hvern leik standið á hópnum og nú kannski vilja menn vita meira því að Sandra fór nú meidd út af í síðasta leik. Hvernig er standið á hópnum? Standið er bara frábært, eins og það búið að vera all tíman. Sandra hefur bara líklega aldrei verið betri í hennu og hún verður 100% heil á morgun og eins og allir aðri leikmenn liðsins. Það er alltaf skemmtilegt að spila stóra leiki þannig að við erum bara mjög spenntar fyrir þessu verkefni. Ég held að þetta verður bara mjög jafn leikur og stál í stál þannig að já, þetta verður bara held ég 1 mark eða svo sem skilur. Og þá þarf auðvitað ekki að spyrja því hvað Þór K ætlar að gera? Já, ekki spurning, við ætlum bara að taka þennan leik. Kemur ekkert annað til greina. Ég er bara gríðarlega spennt. Hvernig heldur þessi leikur verði? Þetta verður hörkuleikur, þetta verður bara svona úrslita leikur og verður baráttu leikur. Þetta verður gríðarlega erfitt, við vitum að Ajax er gott lið en við erum klárir í slæm. Við eigum fullt af möguleikum eins og ég segi, þetta eru svona jöfn lið og en við vitum hvað okkar styrkleika liggja og við ætlum að nýta það á morgun. Hvernig er fílingurinn að vera búinn að vera hérna í Belfast og spila 2 leiki í meistaradeildinni og vera hérna í þennan tíma? Þetta er bara gríðarlega skemmtileg upplifun og þetta er búið að vera draumur alla tíð að spila í Champions League þannig að þetta er stórt ævintýri. Það verður frábær stöðningur úr stúkunni á leikjunum 2. Það skilar sér alveg 100%. Við Þór K hefur verið algjörlega fremst í flokki á Íslandi með stuðningsfólk og það sýnir sér svo sannarlega hér í Evrópukeppni á Írlandi og það samt eigum við stúkuna. Þráttur að við séum aðeins færri heldur en hinn þá erum við samt mun háværari og gaman að heyra húið og fólk að fara hamförum og ég er mjög glaður með það og það hjálpar alltaf að fá stuðning fyrir stúkunni og það ég er ótrúlega þakkláttur þeim að standa í þessu með okkur.